Lawv, kuv pom ib tsob tshuaj. Hnub no nej ib tug tsis muaj hluas nkauj, hnub no yuav muaj hluas nkauj na. Rau kuv qab los qhia seb yog tsob ntawd tshuaj dab tsi na. Thaij los ze ze ntawm no. Ntawm no yog ib tsob tshuaj tham hluas nkauj. Thaum twg koj tso kiag cov no mas nws lub siab yeej qaug lais qaug lais qaug lais qaug lais qaug lais li no rau koj lawm xwb na. Leej twg hais tias tsis tau paub tsob nroj no ces nej de hais tias tsob nroj no coj mus siv na. Nej de tsob no coj mus ua no ua no ua no rau hluas nkauj xwb ces hluas nkauj kawg tham nej li xwb na. Qhov ntawd mas tsuas yog lawv hais li ntawd xwb na. Qhov tseeb tiag mas tam sim no ces tsis tas tso tshuaj li lawm. Qhov nej xav kom hais tias yuav muaj hluas nraug yuav muaj hluas nkauj ces tam sim no los siv tshuaj ua kom zoo nkauj, siv tshuaj haus kom qab los noj mov kom nqaij puv, rog thiab zoo nkauj thiab ntxuav ntsej muag kom tshiab kom dawb kom mos, yam dab tsi los kom tsw qab ntxiag xwb thiaj li yuav muaj hluas nkauj hluas nraug na. Tam sim no tso cov tshuaj no xwb ces yuav tas lawm, cov puas thaum ub lawm xwb tsis muaj lawm, nco qab ntsoov na.